Дьэ, Баһылай Тарааһабыс дорообо. Дорообо. Дьэ бу мин ыраах эн төрөөбүт үөскээбит сиргиттэн Боотулуттан Баһылайап Баһылай Луукус диэн киһи эйигин уста кэлэн олоробун. Ээ дьэ, үчүгэй. Ээ, Оттон дьэ эмиэ бэйэҥ дьоҥҥор эмиэ дорообо курдук тыл-өс тиэрдэриҥ буолуо диэ. Тиэрдиэм. Ээ, дьон таһаҕалыахха. Мин санаабар Боотулуу сүрдээх ыраах дойду дьиҥинэн. Кэнники бу суол-иис баар буолан сырыы судуххайда онон хайдах эрэ кэнники кэмҥэ чугас баар курдук саныыбын Боотулууну. Оттон дьиҥинэн үрдээх ыраах Өлөөн быыһа дойду буолла. Онон Боотулуубун иһиттэхпинэ даҕаны, санаатахпына даҕаны ол диэкиттэн кэлбит дьоннору көрдөхпүнэ даҕаны наһаа үөрэбин, оҕо ааспын саныыбын. Мин Боотулууга кэпсээн истэхпинэ өйдүөххүт бу оҕо сааһым Хаамай дьоллоохтук ааспыт сирин курдук өйдүөхтээххит. Дьиҥинэн оннук этэ. Кыра олох кыра ааспын өйдөөбөппүн. Көтөрдөөххө аан бастаан олорбуппут. Көтөрдөөх диэн ити дьаҕарыттан өссө икки көс кэриҥэ хоту диэки баар Учаастак, онно билигин даҕаны ыаллар уонна пиэрмэ, дьон-сэргэ билигин да олорор. Өссө аҕыйах сыллааҕыта туох баар этэ, оскуола баар этэ. Билигин баар да суох дуо? Билигин суох оскуола. Билигин ити оскуолалара хабыллаабыт. Дьэ ол хайдах эбитэ буолла, онно олорор оҕолор Ургуулукка сылдьаллара дуу, Боотулуга сылдьаллара дуу, Ургуулук чугас буолуон сөп. Үөрэххэ ыччат интернат баар буолан көтөрдөөх оҕолоро кэлэн Боотулуга олорон үөрэнэллэрэ. Оттон мин Көтөрдөөххө төрөөбүт киһибин, онно оскуола баар эбит. Былыр Роман Михайлович Поскачин, Олимпий Николаевич Николаев уонна эдэр оччотооҕу аҕа Бүлүү педучилищетын бүтэрбит мин аҕам Тарас Ксенофонтович Сивцев 18 саастаах олох эдэр сылдьан учууталлаабыт сирэ аан бастаан. Онно ол мин эбэлээ-эбэр Хаабынаптарга Егор Игнатьевичка уонна Екатерина Никитичнаҕа олорон үлэлээбит уонна мин ийэм оччотооҕу эмиэ оскуола бүтэһик кылаастыгар элбэх аастаах эрээри оччотооҕуттан хойутаан бары үөрэнэр кэмнэригэр Кини 15-игэр алталааҕар эмиэ үөрэммит уонна эдэр дьоннортон билсиһэннэр оччотооҕу эдэр дьон билсиилэригэр түмүгэр мин үөскээн хаалабын. Ол гынан баран бу Ийэм буоллаҕына улахан үөрэх сайдыы суох киһитэ буолла тыа эмиэ оччотооҕу кыыһа тыа сирин кыыһа оттон аҕам майгылаах хос балачча оҕус киһи буолан баран үрдээҕин сөбүлээн оҕонньордоох эмээхсин эмиэ сөбүлүөх курдук буолан олордубуттар Тарас Ксенофонтова. Онтон учууталлар айдаараннар бу үөрэнэр оҕотугар оҕотугар оҕо оҥордо диэн дьиҥинэн таһын сокуоннай сааһын сиппит 17-аҕыстаах кыыс буолла оччолорго төрүүрүгэр оҕолоноругар. Инньэ гынан хайдах эрэ эккирэтии, өссө ырыа-тойук миигин хоһоонньут буолуо диэн түүйбүттэрэ эбитэ дуу. Ырыа-хоһоон бөҕөнү дьоннор айаннар, тойук бөҕөнү суруйаннар, оччотооҕу ол Боотулуу дэриэбинэтэ мин дьонум аатынан олох туолан хаалбыт, оргуйан хаалбыт. Эдэр дьоҥҥо ол кыбыстыылаах буолуу биллэн турар. Ол иһин Тарас Ксенофонтович атын оскуолаҕа Далыырга баран учууталлыыр, учууталлыыр ийэбин илдьээри гынарын эһэлээх эбэм ыыппатахтар. Эн букатын атын суоллаах киһи буолан биһи кыыспытын бэйэбит манна илдьэ хаалабыт, оҕобутун илдьэ хаалабыт. Эн көҥүл киһигин бар диэх курдук. Эбэм үрдээх, кытаанах тыллаах-өстөөх, үрдээх, улахан өйдөөх диэн ааттанар кэнники да үчүгэйдик ахтыллар. Эмээхсин этэ араа кини кэпсэттээх буолуо. Онон Тарас Ксенофонтович Көтөрдөөхтөн уурайан далыырынан кэнники Ороһуга Ороһуга ким бастакы учууталым этэ диэн кэпсээччи, өссө ыстатыйа уруйбута Семен Титович Урупов боотурдаата бэйиттэн бараахтаабыт народнай поэппыт. Ол наһаа үчүгэйдик эмиэ ахта уруйбут этэ. Онон ити кинилэр бииргэ олорботохторугар дьиҥинэн ким да буруйа суох диэн аҕам да этэртэ, ийэм даҕаны оннук саныыра. Ол туһунан өссө мин кини, кини хаста даҕаны миигин кытта кэнники көрсүһэригэр, билсэригэр ол туһунан кинини итэҕэтэрдик. Оччотооҕуга суут-сокуон хаҥа дэлэйэн үөскээн эрэр үөрэх сайдыы сырдык ыра туолар кэмэ барыта туох эрэ саҥаҕа улахаҥҥа үчүгэйгэ тардыһыы үөскээн эрэр кэмигэр эдэр дьон санаалара баҕа санаалара араас улахан. Онон Дьаҕарыга мин ийэм уонна эһэм, эбэм буолан уонна таайым Киэсэ буолан олорбуппут. Онно мин ийэм өссө ол быыһыгар биһиги Өлөөҥҥө барааччыбыт. Туох даҕаны онно уонна атын оскуолаларга үөрэммитим элбээбит. Эбээн Өлөөн оскуолатыгар мин бастакы кылааһы арыйбыт киһим аан. Онно ийэм кэргэҥҥэ таххыбыта, Тусаахап Василий Петрович диэн киһи оччотооҕу райком, райсовет үлэһит этэ, улахан үлэһит, мааны киһи, коммунист. Уонна мин онно икки кылааһы бүтэрбитим кэннэ эһэм туохтаабыта миигин бэйэбэр бэйэбитигэр ылыыһыкпыт диэн ийэбиттэн көҥүллэтэн табаннан биир ый устата айаннаан уу дьэ онно хаас бу муус устар ыйга айаннааһын биир ый устата айаннааһын онно балаакканнан айанныыбыт онно Мас лабаатын барытын суйдаан баран аан бастаан хаар үрдүгэр быраҕаттыыр, ол үрдүгэр балааккатын туруоран кээһэр, тимир оһоҕу туруоран кээһэр. Киспэ Байбала диэн, Васильев диэн, Байбал диэн, Павел Никитич диэн биһи эмиэ ыраана аймахпыт. Ол киһи биһитини таабытын эҥин барыбытын биһигини бэйэбитин көрөн истэн үрдээх кыанар баҕайы киһи ол аҕалбыта Өлөөнтөн. Онон ити оччотооҕу табалаах айаны аан бастаан билбит киһиммин. Табалары наһаа үчүгэйдик ханыыбын. Алдьархайын ньыас атахтаах эрээрилэр бу күүстэрэ-уохтара диэн үрдээх ыарахан баҕайы ыйааһыннаах буолуохтаах сыар лукуум баҕайы сыарҕалары хайдах тардаллар эбитэ буолла наачаҥнатан иһэр буолаллар Онтон ол Дьаҕары күөлүгэр кэлэн онно тохтообуппут Көтөрдөөхтөн эһэлээх эбэм ааһа олохсуйан дьиэлээн дьиэлэнэн-уоттанан бур-бур буруо буолан элбэх сүөһүлээх били бэйэлэрэ үлэһит баҕайы дьоннор эһэлээх туох даҕаны от от охсо охсооччу бэрдэ эбэм эһэбиттэн олох хаалбат эһэм улаатырбыт охсооччу от оттууллар главный от уонна ити ол дьаҕарык үөлэ бүтүннүүтэ кэриэтэ биһиги туһабытыгар үлэлээбитэ үрдээх үчүгэй бөкүө Онно өр, мин балачча өр олорбуппут 4-5 сыл. Мин иккис кылааһы бүтэрдим дии санаан кэлбитим. Аас ыам ыйын саҕана. Онтон кэлээт да оскуолаҕа киирэн онно үөрэҕи бүтэриэххэ баар эбит, ону бүтэрбэтэхпин. Таабылбын ханна көрдөрбөтөхпүн даҕаны инньэ гынан эһиилигэр эмиэ бу биир чиэппэр иһитэ үөрэммэтэх диэннэр эһиилигэр эмиэ иккис кылааска үөрэппиттэрэ. Онон иккис икки кылаас иккис кылааска икки ыл курдук таххар үөрэммитим. Баһылай Тараабыс итинник кэмнэргэ ити дьаҕарга ханыыр кэмҥэр тугу өйдөөн эн ити биир кинигэҕэр этэн аһарбыттааххын дии. Мин кыталыктар үҥкүүлүүллэрин көрбүтүм диэн. Аа, дьэ баар этэ. Ити тугу билэриҥ дуу? Кураан ойоҕо диэн баар этэ. Ол Баар этэ. Өтөҕө хоту хоту буотах илин диэки. Илин диэки. Бити биһи олорор сирбит. Илгититтэ илин баар өтөх. Ол өтөххө өтөх таһыгар Ассыарда аайы хаһыс да ассыардата быһыылаата. Туруйалар курдук чах хаһыытыыллар, үчүгэй баҕайы көтөрдөр, куоластара иһиллэр. Ити туох көтөрдөр эбиттэрэ буолла? Кыталыктар дуу, кубалар туруйалар дуу диэх курдук кырдьаҕастар кэпсэтэллэр да мин бэйэм билиэхпин баҕардым. Ол иһин күөлү итинэн быһа кураан кураан өтөҕө бу турар бу дьиҥинэн. Аны мин теориян ити күөлбүн бэтэрээтинэн эргийэн күөлү эргийэн уҥа уҥар таҕыстым. Көтүтүмээри. Үрдээх таһыы көтөрдөр диэн истэбин. Ол иһин онно бэйэм да кыра буоллум инньэ. Сэттэлээхпин да аҕыстаахпын дуу. Өссө оскуолаҕа киирэ илик курдук. Суох киирбиппин эбит. Киирэн Өлөөҥҥө үөрэннэҕим дии. Уончалаах эбиппин. Күһүн дуу ити саас дуу? Ити саас ити. Саас. Онно ити уҥуор дьэ кинилэр диэки чугаһаан баран Аҕаларыттан көрдүм уонна ыраахтан көһүннүлэр, ыллыыллар, тойуктууллар хайдах эрэ. Хойуутук хас даҕаны көтөр. Ону чугаһаан от быыһыгар саһан олорон иһин балачча өр көрдүм, онтум биэс дуу, алта дуу туруйа маанныгы харатыҥы хайдах эрэ буолаархай оҕус дьүһүннээх көтөрдөр этэ. Оччотооҕу мин харахпар оннук көстүбүттэрэ, муус маҥан буолбатах этилэр. Ону ол туохтууллар. Кэнники сиийдии көрбүтүм, ити туруйалар бэйэ-бэйэлэригэр кынаттарын курдук гынан баран даҕайсаллар эбит. Даҕайсаллар уонна киһи дьуохардыырын, оһуохайдыырын курдук эргийэллэр. Ыллы-ыллы. Ыллы-ыллы. Ону дьиктирэгээн көрдүм. Дьикти буоллаан. Бу хайдах? Киһи ол биһи курдук дьон курдук эбиттэр оһуокайдыылларын билэр буолум оһуокайы. Ону олус дьиктиргээн уонна үрдээх үчүгэйдик үчүгэй баҕайы куолаһынан араастаан ыллыыллар. Ыллыыллар хаһыытаан буолбатах ыллыыр курдуктар. Куоластарын араастаан уларыта уларыта уонна Моонньуларын уһаталлар, ардыгар буккуйаллар, дьэ араастаан тутталлар хапталлар. Уонна ол кынаттарынан ити кынаттара ровно хара төбөлөөхтөр. Онтон даҕайсан бараннар дьэ хаамсаллар. Бары бииргэ төгүрүк төгүрүгү тула төгүрүк курдук дьуохардыыр курдук. Мин ону олох ону сиһилии дьиктиргээммин көрбүтүм. Кэпсээбитим онно сразу дьоммор киирдэ кэлэн. Ону эмиэ эрдээн кэрэхсээн түстүбүттэрэ. Онтон туора сибикитин биллэр быһыылаах кук-кук эҥин дэһэр түһэн баран тохтоон чуумпуран олоро түһэн баран иһин балачча өр буоллаҕым мин даҕаны чаас аҥаара эҥин буолтум. Көтөн таҕыстылар бары 5-6 буолан биир бэрээдэктээх баайда уонна хото өттүнэн кыйа эргийдилэр котом таххам өссө эргийэн миигиттэн быраай миигиттэн быраайдаар курдук баран баран бардылар кэлэн бардылар үрдүмнэ дьэ ол дьикти этэ мин хаһан даҕаны көрбөтөх Ол Киэһэтэ да сарсыарда да? Сарсыарда. Эрдэ. Чэ биир уон аҕана дуу, тоҕус саҕана дуу. Чааһын билбэт. Онтон итиннэ даҕаһыннаран итиннэ сыһыаннаах эн онно эмиэ ити кинигэҕэ суруйан аһарбыт этиҥ ханна Һэмэн Данилов көстөн тугу эрэ ыйыппыта диэн. Ол кэнники манна Кэнники олуу. устудьуон эрдэхпинэ куоракка Манна ити туох уулуссаннан ити билиҥҥи автовокзал дии баар дии. Хилиэккинэн тротуарынан хааман истэхпинэ суруйааччылар инники икки киһи Семен Данилов кимниин эрэ ол иккиһин аатын өйдөөбөппүн. Тугу эрэ кэпсэтэ-кэпсэтэ, мөккүһэ-мөккүһэ Мин диэки кэллилэр уонна Һэмэн Петрович миигин билэр, Баһылай дорообо диэтэ уонна сразу ыйытта: «Вася, эн кытылы көрбүтүҥ дуо?» диэтэ. Көрөн диэтим. Сразу өйбөр ити хартыына тиллэн кэллэ. Кини өссө ыйытан дуо, урут ааспар оннук көстүбүтүн хат өйдөөн, манна өйбөр хатаан кастым. Уонна инньэ диэбиппэр киһим истэн баран хаҥата бардылар уонна иккиэн били уолларын устун туура эмиэ кыталык туһунан кэпсэтэллэр быһыылаах мин санаабар. Холобур онно өйдөбүл баар эбит кыталыгы көрбүт киһи дьоллоох буолар эҥин диэн. Ону анаабыттара да санааларын уонна хайдах эрэ миигин оччотооҕуга талбыт үөрэҕэр, талбыт идэтигэр үлэлээн эрэр арай издательство үлэлиир быһыылааҕа. Киһи барыта киниэхэ табыллан иһэр дии санааннар хайдах эрэ ордугургуу көрөр дьоннор эмиэ баар этилэр. Ол иһин буоллаа буолуо баҕар, ол санааттан эбитэ дуу, бу уол кыталыгы көрбүт буолан барыта табыллан иһэр диэх курдук баар санаа кинилэргэ үөскээбитэ дуу. Дьикти оннук да буолуо Мин араас ону кэнники тоҕо итинник ыйыппыттаахыный диэн ыйыппатаҕым киниттэн. Сыһыаммыт да кэнники хайдах эрэ утарыта оҕус буолан барда. Ол гынан баран кини наар миэхэ үчүгэйи оҥорбут киһи Семен Петрович даҕаны, кини быраата 5 сыл балыс Софрон Петрович даҕаны миигин суруйааччы суруйуугар ыларга иккиэн мэккэлээн тураллар утуу. Онон миигин суруйааччы оҥорбут дьоннорунан дьиҥинэн Даниловтар буолаллар. Дьэти дьаҕарыбыт тыттан итинэн бэттэх кэлэн эмискэ оҕус инньэ гынаммыт дьаҕарыбытыгар төнүннэхпитинэ эн дьэ сааһын мин дьаҕарыны билэр күөлүм. Дьэ оччоку оччо куталаах буолааччы билигин куталаах күөл. Оччоҕо кута диэн иһин баар этэ ити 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 дьиэннэн киирдэххэ, бу уҥа өттүнэн иһин балачча арыы курдук тумустаан иһэр. Өссө урут от от оттообут оту күрүөлээбит сирдэрэ баар этэ. Ол аата итиннэ хонуу таһаарар эбит буоллахтара. Онтулара уу оччотооҕу бириэмэҕэ биһиэхэ Сииктээх баайыта, уу баар этэ, онон кыайан от кураан дьылга онно оттууллар от кэбиһэллэр эбит этэ. Ити уҥа өттүгэр итинэн киирдэххэ онтон үөс диэки уу кытыытын киирдэх диэки киирдэххэ куталаах буолааччы киһини ыраах ууга чугаһаппат гына киһи түһэн хаалар. Мин ардыгар Ити хаҥас диэки өттүгэр элбэхтик сылдьааччыбын, ити ол кураан өтөҕүн диэки. Ити диэкинэн эмиэ киирэҕин буоламмын эмиэ куталаа ити улахан арыы үөскүүр итиннэ тумустаах. Онно онно биир уостаах хаалаат ол кутаа түстэхпинэ ол хаабын хайдах эрэ туора тута сылдьабын онно иҥнэн хаалар ол саабыттан өссө аллара түһэн Үөрэхтээхтэр сылдьар киһибит. Онно олох кутан өр баран хаалыах киһи хайдах эрэ туохтан эрэ иҥнэн өссө олох хоҕотоҕон эмиэ сылдьааччыбын. Үксүн биир Мойоһо диэн Константин Прокопий диэн Никифорович диэн табаарыстаатым. Кэнники бу Аммаҕа буҕаалтырынан иҥниллээбит эрдэрбит этэ. Ол киһилиин эҥин. Онон ити итинэн дьэ туох да һааскы бириэмэҕэ туох даҕаны миэс сир уот көстүбэтин курдук элбэх бараах үөрэ уонна кус бөҕө дьэ талбытынан түһэр этэ. Мин онно эһэм миигин туохха тиргэлииргэ үөрэппитэ куска. Үрдэ улахан буойа көҕөттөрү, һааскы көҕөттөрү тиргэннэн туттаран ылабыт. Дьиэбиттэн кэлэн дьэ наһаа өр дьиэбэр уһаппын булпун көрүөхпүн наһаа баҕалаах буоламмын сүүрэн киирэбин даҕаны Хайа хаһан хайаан даҕаны икки-үс көҕөн иҥнэн конотунан лаһыйа олорор буолар. Ол көрүөххэ үчүгэй баҕа. Дьэ Оҕо уончалаах уол онно улахан баҕайы кусуор көҕөн. Уонна Анды да түһэр бу күөлэ диэн билигин лаатыра. Анды кэнники түһэр буолар. Кэнники түһэр буолбут эбиттэ. Биһи баарбытыгар анды умсаахтар баар этилэр, үө кустар. Умсаахтар бааллар. Уонна ити көҕөн элбээтэ. Билигин сэһээккэлэри тиэһиги ити ампаарга түбэс өттүгэр Тураллар. Онно турар. Онно итиннэ баар. Итиннэ таллар. Уһу. Итиннэ түһэр. Ырааппыттар, ырааппаттар. Итиннэ түһэр итиннэ. Онон били али кутата хуари чугас сирэтинэн хонуута. Билигин киһи олорбот буолан кута үөскүүр. Үөскүүр Оттон Мөрөөйү барахсан дьэ оччоҕо от буол буолан дьэ күөгэйэн нусхайан турдаҕа дии киэҥ эбэ. Мөрөөйү туох бүтүннүүтэ хонуу этэ оччотооҕу. Кута иҥин диэ уһаата. Сразу күөл уутугар биирдэ иҥнэтэ. Буо буо оннук. Оннук. Билигин да куталаммат. Оннук хайдаары дьикти айылҕалаах этэ. Уонна көнө баҕайы уу. Көнө баҕайы хонуулаах. Хонуу. Уонна ол иһин балачча улахан күөлэ. Ону тоҕус толору ыга дьэ от киэнэ мааныта үүнэр Дьэ. Уһун. Онно. Уһун уктаах от диэн онно баар. Уонна ити уҥа өттүнэн ити Хоҥкуй диэки өттүнэн итиннэ оруос ыһар этилэр кимнээх эрэ. Холкуос дьон ол, холкуостар ыаллар. Ол оруос быыһынан, оруос үүннэҕинэ ол быыһынан айанныыр буоларбыт. Киэҥ бааһына баар этиннэ. Ити дьаҕары да ааттыгынан. Хоҥкуй икки дьаҕар икки аатты иккардынан ааттыктан иккардынан. Ол биһиэхэ ол кимнээх сылдьааччылар ол аймахтарбыт оҕолоро ити Баһылай Семенович Өлөксөйөөп Ньукулай Кутуйах Ньукулай ардыгар кэлэр этигэй олор кэлэн көмөлөһөллөр уонна Мария Евдокимовна быраата Уоһук Евдокимович ити олох биһи дьоммут биһиэхэ бэрт өр көмөлөһөн дьиэни харайсан от бөҕө оттоһон сүөһү көрсөн олорбут уолаттар бары Отто туохха Хоҥкуйга кимнээх олорор этилэрий соседтаргыт Хоҥкуйга ол оччо сылдьыбат этим буолан баран биирдэ иккитэ сылдьыбыппын иһин өйдүүбүн. Онно дьуоналаах баарыллар. Биир сырыы бар. Уонна ити кимнээх кини Палагия Афанасьевнала балтыларын кытта бааллар этилэр. Элбэх баай. Биһи онтон тыа оҕото кыбыстанньаҥ учууталбыт буоллаа дии. Кыбыстанньаҥ онтон дьаахханан биһи кустуу эбэтэр отоннуу ол диэки сылдьааччыбыт. Ону кинилэргэ дьиэлэрин истэригэр да киирбэт просто быһа ааһар этибит. Күөлгэ. Итиннэ күөллэрэ олох чугас атах анныгар итиннэ аллараа күөл баар этэ. Онно кус, кус оҕолуур этибит. Биирдэ кэнники оҕус дьаҕарыга көһөн кэлэн баран итиннэ кустаабыппыт. Мойоһолуун дуо? Э, Буслаев Гошалыы. Кини миигиттэн биир сыл үрдүкү кылааска үөрэнэр. Онон кини кыанар эмиэ үчүгэй баҕа уол. Оннун Кус оҕолоон, кус оҕото бөҕөнү ити хоҥкуйга өлөрдүбүт. Уонна күрэттибит эҥин. Кус оҕото элбэх. Дьэ уу буолла даҕаны кус оҕото. Оччоҕо оннук ба. Ону ол арай хап-хара уолаттар үс ту түөрт ту уол кэккэлэһэ тураллар. Кыра баа уолаттар, биһи улахан уолаттар. Инньэ сэттискэ үөрэнэр, алтыска үөрэнэр уолаттар. Ол кып-кыра уолаттар биһигини хайдах эрэ сөбүлээбэт курдук көрөллөр. Били кинилэр кустарын баайдарын долларын аймаатахпыт. Танны курдук буолар. Хатаммат дьыала курдук. Ону биһиги эмиэ хайдах эрэ куһаҕан харык буолла хайдах эрэ бу дьон сөбүлээбэтилэр быһыылаах диэн санаа өйбүтүгэр охсулунна уонна өр буолбатыбыт диэбитигэр кэлэ сылдьыбыт. Ону кэнники билбитим ол Айталыын баар эбит ол иһигэр. Кэпсиир буолар кэлэҥҥит кустарбытын аймаан барар этигит диэн. Ордук үчүгэй баҕайы дойду чуумпута да бэрт, дьоно-сэргэтэ да эрдээх үчүгэй бары Олохтоохтор наһаа ымнаҕас, эйэ-дэмнээх дьоннор. Биһиэхэ ордук ити муур илиилээх Борокуоппай элбэхтик сылдьар этэ. Сэрии сылларыгар эмиэ биһиэхэ куруук сылдьааччы. Илиитин пилорамаҕа ыллаттаран кээһэн кини армияҕа барбатаҕа. Оннук. Инньэ гынан оҕо-дьахтар эрэ баар кэмигэр кини биир кыанар киһи баар эмиэ наада курдук этэ көмөлөһөр дьоҥҥо барытыгар мас от үлэтэ диэн баһаам оччолорго онтон ити кэнники кырдьыбытын кэннэ эмиэ хаста да көрсүөм биирдэ үгэһинэн туора Буор ити туохха Булуҥҥа Мыраайыга киирэргэ Булуҥ диэн барбаттар. Да, Лука Булуҥа диэн. Лука Булуҥа кирдик. Ол онно тугу эрэ киһи уҥуоҕун таһыгар тугу эрэ үлэлиир этэ. Кирпиччик тээччилэр Ээ, кирпиччик диир. Кирпиччик диир. Ону Сылдьар турара эбитэ да, ону дьэ хаһыытаан миигин ыҥыраабыттар онно өр баа кэпсэппит. Барытыгар ол ким наадыйбыкка бэйэтэ сэнэлээх баҕайы киһи, кыахтаах, күүстээх-уохтаах, доруобай киһи уҥуоҕунан да улахана бэрдитэ. Онно дьоҥҥо барытыгар ордук көмөлөһөр кыаммакка диэн ордук сэрии ылларыгар ыалга, чугас дьоҥҥо көмө, өрүһүлтэ буолбут киһи буолла Борокуоппай барахсан. Үчүгэй киһи этэ. Уонна муҥхалыыр да эбитэ буолуо оччолорго даҕаны Ээ, куйуурдуур, куйуур этэ. Муҥхалаан өссө биһи хаҕана ити диэки уоата. Били киһитэ аҕыйах быһыылаах. Оннук буолла. Киһи барыта кыайар-хотор киһи бары сэриигэ бараалла. Бары сэриигэ. Оччоҕо Баһылай Кыайыы күнүн өйдүүгүн дуо? Кыайыы күнэ. Ээ, ону өйдөөн. Дьэ хайдах бу барбыт буол барбытай? Хаһыс эрэ кылааска үөрэнээччим. Дьэ. Алтыска да ырыттахпытына арай оҕолор Кэлин стройдаан маҥнайгы уруокпутугар оскуола дириэктэрэ дуу арааһа быһыылаата, Николай Афанасьевич Золотарев быһыылаата. Дьэ дьэ, ини боҕо чоҕо. Онно бары стройдаан турдубут учууталлар бары бааллар. Саас үчүгэй баҕа тиэргэммитигэр оскуола тиэргэнигэр. Ити билиҥҥи кыра оскуола буолан турар быһыыта. Ол ити апиоһун Ээ, өссө ол уох. Ээ, уох. Кыра баайа оскуола баар этэ. Ээ. Онтон дьэ ол лапталаан оонньуу ырыттахпытына ыҥыраалан устуруойдаатылар уонна оҕолор дьэ үөрүү-көтүү кыайыы буолла, сэрии бүттэ, аны дьоммут аймахтарбыт аны мантан фронтовиктар сэрии бүппүтүн кэннэ кэлиэхтэрэ, орохторо иһэллэр үһү диэн сурах баар диэн үөрүү-көтүү дьэ онно хаһыы-ыһыы бөҕө буолла. Оннук буо. Биһи бэргэһэлээх оҕолор бэргэһэлэрин үөһэ таҥнаатылар ураа хаһыы. Биһи туохха дьаарыа олорор эбиппит оччолорго. Биһи олох Ханна да тохтообокко биир тыынынан сүүрүннэн тиийдибит. Дьоммутугар кэпсии. Дьоммутугар кэпсии. Уонна күөл мууһа букатын уулла илик. Ол үрдүнэн араа ити восьмого мая была. Ыам ыйын ортотун диэки арааһа ууллар быһыылаах. Ону биһи сүүрэн таҕыстыбыт, хаалтыспын кимниин, Мойоһолун быһыылаах, Пуронялыын пионерскай хаалтыспытын ыламман дьиэбитигэр хаһыы-ыһыы бөҕөннөн туох буоллубут диэн. Ону сэрии бүттэ, кыайыы буолла, дьэ үөрүү-көтүү диэннэр. Биһи эбэм эрэйдээх биир уола уже хара уругун туппута, били иитиһэ уол Бүөтүр Каменев диэн Сургуулуктан аймах аймах эйэлэрин уолун ол улахан киһитэ ол Иинмэн кыылга хайыһарынан ити Иинмэн кыылга быстыбыт. Онон ол аһыыта арыый халарыйбыт кэмэ, онтон ол Киэсэ кэлбитэ, түөрт уон түөккэ дуу, 44 түөккэ кэлбитэ Киэсэ Каменев. Онтон кыайыы буолан ол бары сэрии бүтэрин уопсайынан эрээр күүтэр быһыылаах дьоннор кырдьаҕастар билэллэр этэ. Дьэ үөрүү-көтүү. Онно ол стройдатан баран барыта дьоҥҥутугар эҥин барытыгар дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэриҥ, бүгүн үөрэх буолбат, дьэ үөрүҥ-көтүҥ диэн барыбытын тарҕатылаан кээстэ. Онон ордук мин Туох эрэ сонун баар курдук Монтанья, Монтанья олох тупсуо, дьоммут кэлиэхтэрэ өссө диэн эригэ барбыт дьон иһин баар буоллахтара эдэр дьоннор. Эһиги ити сэрии саҕана аччыктааһын баар буоллаҕа дьэттэ. Баар, баар. Баар эбит этэ. Биһиги ынахтаах сүөһүлээх этибит. Эбэм, эһэм үлэһит баҕа дьоннор этэ. Сэрии сылларыгар инньэ туох кэнники аахпыттара кимнээх эрэ. Бу Хамыйаттар сэттэ ыанар ынахтаахтар эрии Ону өссө аҥарыах курдук этилэр. Оччоҕо оннук ба. Оччоҕо чахаччы ол сүөһүлээх буолаҥҥыт наһаа аччыктааһын диэн билбэккэ туораабыккыт курдук буолар. Биһи билбэтэхпит. Суора тиҥин диэн хатаан наһаа астыыр этилэр. Хохтулуур этилэр. Хохту. Ааналлар эҥин, балык хаһааналлар эҥин. Балык. Балык уонна куруук Хайын буолла даҕаны араас булт ол кус диэн иҥин диэн баһаам үрдүттэн барыта. Оччотооҕу кус наһаа элбэх этэ. Кус кус хаас суох дьэ кус ити мороду көҕөн көҕөнү даже тутар ыттаах көтүппэт диэн Хараҕын үрдүгэр эмиэ түөрт харахтаах буурда хаас үрүҥ хаастаах. Ону ол көтүппэт диэн туохтуур этэ. Дулҕа быыһыгар олорор көҕөҥҥө үөмэҥ үөмэн киирэн үөмэн киирэр сылдьан киирэр уонна Ол көҕөн көтөн эрдэхтэринэ кыайан үөһэ тахса иликтэринэ уже тутан ылар. Устан. Дьикти, дьикти ыт этэ. Бэккэ аатын да бигэргэтэр эбит. Онтон ылар быыла көтүппэттэн Адьаха буччут этэ. Кырдьыы мыран өлбүтэ дьиэбит таһыгар ону эһэм миикки үрдээн бочуоттаан аһыйан соһон ойуур саҕатыгар наһаа ырааҕа суох ити ити туох диэки ол кураан кураан өтөҕүн диэки оҕус ити туох бааны курдук күрүөлээҕин сир баар ол саҕатыгар ойуурга кистээбиппит олох үчүгэй дириҥник хаһан киһи курдук. Онно уонна бу кинигэҕэр саһылы бултаабытым диэн суруйбут этиҥ дии. Саһыл саһыл элбэхтик киирбэт сирэ быһыылаата ол гынан баран ити хоҥкуй диэн өттүгэр Хантан эрэ билэммит эһэм биһикки биир ол көтүппэт этэ как раз эмиэ баар этэ. Ол хаайбыта ыккый ойуурга хаайан кааспыта саһылы. Онно эһэм кэнниттэн мин эмиэ сүүйэ сылдьабын уончалаах уон биирдээх иккилээх уол улаатан эрэ буолла. Онно эһэм точнай баайдык кыра Кыра оҕус туохтаах торуоскалаах этэ. Ол торуоскатын тута дьарыта уонна үчүгэй баҕайытык точно оройугар тас гына охсон таҕыста. Онно нукус гына түстэ. Ол букатын тутуһан туран. Ол ыттан куттанан кэлэр буну. Ыт ыт хаайан турар. Аа уонна олох ыккый ойуур. Онон ыппат да. Ээ ити хоҥкуй диэки ханна да ыппат. Ол иһин хаайтарбыт эбит. Уонна ким да суох. Хайда баара куотан баран сөп курдук эбит кирдик ханаатахха. Уонна букатын олох Хоруйан байанай биэрдэ диэх курдук. Киирбиппитигэр эбэм үөрүүтэ тохтой кыра кыраҕа да үөрэллэр. Онно үөрүү-көтүү бөҕө. Ону суулаан баран куулунан уулаан баран түннүгүнэн таһаарар эҥинниир, ханан эрэ киллэрэр. Былыргылыы. Былыргылыы. Оҕом дьэ ааттаах булчут буолууһу диэн дьэ онно үрдээх аатырбыт булчут буолар киһи буолла диэн үөрүү-көтүү бөҕө. Балатараабыс ити Өрөөйө ойоҕоһугар Лука Булуҥ бэтэрээттигэр уҥуохтар бааллара ойуур иһигэр. Хаҥас диэки дуо? Мантан барыы ман дэриэбинэттэн киириигэ уҥа диэки. Ойуур иһигэр ити ньоодьох диэки барыы барар ааттык баар буолааччы. Мин ону Араабаллары булуу. Үчүгэй дойду. Ойуур иһигэр олох. Билигин билигин да тураллар дьэ. Арҕастаах үс муннуктуу бөдөҥ момоһунан дьэ ыарахан көстүүлээх уҥуохтар. Хантан өйдөөбөтөх баайым. Ону ким да сылдьыбат онно дьэ киһи киһи бары отоннуу иһин онон бары таарыйах курдук уоллара ол таһа ким да тоннообот даҕаны. Тэйиччи буол. Ээ Мөрөйүттэн чугас Мөрөйү диэки көттөрдө. Мөрөйү диэки Мөрөйү Дэриэбинэттэн барыыга Мөрөй Дьоодьохтор диэн баар булааччыларбыт да Дьоодьохтор диэн көлүйэ ойуур иһиэ. Это билбэтим луоҕу бу дьаҥ. Оо, ону өйдөөн. Итиннэ көлүйэ баар этэ хаҥас диэки. Итинэн быһа Эһигиттэн быһа суол ити кэлиигэ. Боотулуттан Боотулуттан кэлиигэ. Бэттэххэ диэ. Баар. Көлүө баар этэ. Ол ыы-быччары биирдэ олох бугатын кус бөҕө оҕото киирэн тоҕус толору кыынньаларыгар оҕото түбэстимэ. Дьэ. Ону мин уһун үчүгэй баҕайы тугунан маһынан ыламмын дьэ сабыта охсуолааммын туох да наһаа элбэх куона биир биир ытыта онно сыалай биир сүгэһэр куһу араа отуччаны хаһыытым хомуйан турардаах Элбэх кус эбит. Элбэх. Оччоҕо. Туох да наһаа элбэҕэ да бэрдэ то. Хайдах тиийдик ким да сылдьыбатаа буолла. Сылдьаллар да наадьыбаттар былыргы улахан дьонуҥ бары бокуойдара уох. Оннук киһи улахан киһи даҕайах. Оннук. Ити адаар тиэсэҥин баарын өйдүүм, ити Борокуоппай баарын өйдүүм. Оннук дьаас оҕонньоттор мин эһэм курдуктары баар этэ. Тайыла оҕонньор. Оннук. Ким да үргүппэт көтөрдөрү. Оннук күннээн турук. Маһантараһабыс иннигинэн Мослуга хаас кылаабыт эрбиккини. Эттene ором биэн сыллаха бүтэрбит. Дьэһэттэни бүтэрэн ман ханна хал үөрэнэ кэл бардыҥ бudi. Сэттэни бүтэрэрбэр ийэм Майаҕа баар этэ. Оҕом быйыл сэттэни бүтэрэр, онон бараммын аҕалабын диэн. Хастаатынан тиийдэ Боотулуга. Ийэм. Ол тиийэн Үөһээ Бүлүү тугунан далыырынан эҥин атынан аан бастаан уонна били табаннан айаннаабыт буолан уонна атынан аты эҥин иһин мииммит киһи буолла. Онон атынан айанныыр наһаа куйаас Ити күлүмэн бөҕө хайдах куйаас күҥҥэ дьайардаах эмиэ айан быһыылаат. Ону иһин ити далырынан кэлбиппит. Уонна кэлэн Үөһээ Бүлүү биэрэгэр кытылыгар кэлэн баран хаһыытыыллар эбит, уҥуор баар эбит, били перевозчик таххар эбит. Чаллыр оҕонньор Чаллыр дииллэр да кырдьык чаллыр дииллэр. Ыҥыраалбыттара Биэс-алта буолан аргыстар элбэхтэр. Инньэ дьэ Онно кэллим манна. Кэлэн баран ол Роман Михайлович ийэм тугура тугунан эрэ аймаҕа Поскачиннар. Онно түһэн хоннубут. Манна Туруй оскуола дириэктэрэ. Онтон үөрэх туһунан кэпсэтиим суох. Мин Майаҕа бардым, барыахтаах буоллахпыт. Өрүһү туораан. Ассыныар Майаҕа бардыбыт. Онтон Майа оскуолатыгар ахсыһы бүтэрдим. Ахсыска үөрэммитим. Анна Анисим Егорович оскуола дириэктэрэ дойдубар Туох да наһаа миигин хайҕаан характеристика уруйбут. Бу дьыалабар, личнэй дьыалабар. Ону көрөн баран оччотооҕу били аатырбыт Уурастыырап Лоокуттуун көрсүһүү диэн поэматыгар киирбит Абытай Роман диэн үрдээх кусчут, булчут киһи туһунан. Онно аҕыйах строкалар бааллар. Ол киһи оскуола дириэктэрэ, үрдээх авторитеттаах баай. Ээ бу үрдээх үчүгэй оҕо кэлбит, маны оскуола үчүгэй туһаныахха диэбитин онно комсомольскай тэрилтэ секретарь оҥорон кээһэллэр. Боотулуга Комсуолга киирээрибин икки сылы эппинэн турарбын ааспар. Ол туһунан ити кинигэбэр эмиэ суруйбутум. Онон билигин сааспын икки сыл эбиллэ сылдьар дьиҥинэ. Онно комсомольскай тэрилтэһэ кэлэр сүүстэн тахха оҕо тойонуом мин онно. Ахсыс кылааска үөрэнэбин. Улахан тойон буолбуккун. Климентов райком, райкомол первый секретарь. Үчүгэй баа культурнай баа киһи. Алдьархай мааны киһи. Тохто саһыл саһыл тыһа соно сонун иһэ бэйэтэ хара сукуна туох эрэ түүлээҕинэн оҥоһуллубут сонноох этэ туох да өйдөөх мааны киһи. Оннук киһини өссө мин кэнники да оччо көрбөтөҕүм. Бэйэтэ үрдээх үчүгэй приятнай баайы киһи. Ол киһи миигин үстэ-түөртэ кабинетыгар ыҥырар этэ. Оннук манна манна мунньахха кэлин. Инньэ букатын урокпун аахпаппын. Ол бу мунньахтары тэрийэбин, араас куруһуоктары ыытабыт уонна үрдээх субуота аайы концертар буолаллар наһаа самодеятельнай үрдээн айаннарбыт кэмнэрэ эбит. Онно барытыгар пиэбэ комсомол секретара баар буолуо, ону салайар, ону тэрийээччи. Инньэ гынан улахан буруйга түбэһэн оччоҕо партийнай хонтуруол барыта партиялаахтар оскуоланы даҕаны оройуону да салайар буоллахтара. Вера Тарахович, инньэ гынан уон кылааһын майаҕа бүтэрбитиҥ дуо? Оо, ахсыы бүтэрэммин ити комсомольскай сорудахтан салламмын куоппутум. Уонна бу Роман Михайловы истэн билэбин. Ийэм эйигин ылыаҕа. Уонна таайым Трой школанан Лиһэрииттэн кэлбит киһим. Таайым Трой школаны бүтэрдэҕэ эмиэ. Уонна биһиэхэ тахха сылдьар. Дьэ барыс миин кытта Роман Михайловы кытта билсиһиннэриэм уонна эн онно интернакка олорон үөрэниэҥ диэн. Инньэ мин Трой школаны тохсус, онус кылаастарга үөрэнэн бүтэрбит киһим. Бу оччо куоракка эбит. Куоракка. Куорат киһи буолан. Онтон дьэ туох үөрэххэ киирбиккиний? Ээ, манна туохха киирдим. Пединститукка. Онно тута киирбэтим ээ. Ол туохтаатым. Хайдах эрэ үөрүннэхпин сылаарҕаатым Дьиҥинэн олох сааспын эбинэ дьон сааһым улаай эдэр баҕайы эбиппин. Онон да сылаарҕаабатым да. Оннук икки оччоҕо икки сыл диэн илээн ылла. Ону Майаҕа таххан ийэбэр олороммун онно кыра ону-маны үлэлээн райпоҕа рабочайдаатым миигин быалаата. Рабочайдаан хамнас аахсан ол курдук кыстаабытым онтон эһиилигэр манна киирэн бу Дьокуускай куоракка олоҕун куорат олоҕун билиэххэ диэн өссө бастаан Пушкин аатынан библиотека картотеканы эҥин оҥорор киһи аҕа кинигэни кэлбит кинигэни обработкалыыр киһи техник буолан хаалла. Онно үрдээх үчүгэй культурнай баайы библиотекарь Нуучча кыргыттара баҕайы элбэх этилэр, наһаа культуралаах олор үөрэтэн биир арай аастаах Любовь Романовна Бычижина диэн олох аатын билиҥҥэ барытын өйдүүбүн. Ол наһаа миэхэ кыһаллан үөрэтэн үлэбин-хамнаспын ыйан көрдө. Инньэ гынан бу туохха эмиэ биир сыл үлэлээтим. Уонна Кэбис, үөрэххэ киирдэх хаатын иһи хаалыыкпын маннык хаайан да үрдүгэр аалыахха диэммин институкка киирдим. Киирэн бары предмекка алта экзамен туох да наһаа элбэх. Математиканы кытта арифметиканы кытта туталлар этэ. Ону. Барытын түөккэ туттараммын киирдэҕим дии. Ол ол бириэмэбитэр арыый биир сылым боруостанна, тоҕо диэтэххэ туох 5 сыллаах үөрэх университет, ол оннугар 4 сыл үөрэх по программе пединститута диэн. 4 сыл иһигэр ол университет курсун бүтэрдэхпит. Онно хаҥа саха тыла диэн отделение аан бастаан нуучча нуучча отделениетыгар киирээри гыммытым. Ону буоллаҕына эн нуучча тылын тоҕо үөрэтэҕин? Олох нууччалар бэйэлэрэ киирдиннэр эн саха тылын исписэлииһэ буол. Оччотооҕу хоһоон суруйар эҥин этим. Хоһоон эҥин суруйар киһи саха билиҥҥитэ киирдиэн. Үбүлээбитэ биир уол улахан аастаах уол. Ээ кирдьик оннук сөп диэн саха отделениета киирэн. Ону бүтэрээ Сразу манна туохха үлэҕэ киирдим, издательство редактора буолтум. Онно кэлбитим издательство бииргэ үөрэммит, мин иннибэр бүтэрбит табаарыстарым олороллор эбит. Ити Рафаэл Баҕатаайыскай, Иннокентий Артамонов диэн поэттар. Олору кытта бары биир уус-уран литература отделыгар редактордарбыт туох баар литератураны барытын көрөн таһаарар түөрт редактор үлэлээхпит онно туохха уус-уран литература. Инньэ онно син балачча өр үлэлээбитим. Онтон туран наукаҕа баҕардым тоҕо эрэ биир уол Лебедев Василий Дмитриевич диэн эбээн классига буолбута кэнники улахан уруйааччы киһи эбээн эбээнни уруйар Ленинградка бэйэтэ бүтэрбиккэ үөрэр ол миэхэ табаарыс буолар ону батыһан дуу кини эппитин ылынан дуу Ону институт языка литературы үлэлээн киирдим. Онно онно эмиэ хайдах эрэ өр үлэлээбэтим. Икки сыл үлэлээн баран бу хайа Дьокуускайга бу сылдьыахпын тыа олоҕун сирин дойдутун билиэххэ диэн, хоту барыахха диэн, хоту дойдуну көрүөхпүн наһаа баҕарабын. Кэргэним ону сөбүлэстэ. Инньэ биһи Верхоянскайга учууталлыы баран хаалбыт. Иккиэн учууталларгыт? Ырыа уруогун биэрэр кэргэним. Бэйэтэ артистка этэ, солистка этэ туох Саха театрыгар. Онно биһи 5 сыл үлэлээтибит. Аамай уһуннук диэххэ наада. Тыа эригэр. Оччотооҕу кытаанах кэмҥэ Тымныы баҕайы дойду, бастаан үрдээн соһуйбуппут, эмискэ олох ахсынньы, тохсунньу ыйдарыгар күн олох тахсыбат, олох хабыс-хаҥа. Оны ыарырҕатан Кэлбиккитий кэлтиннигит? Баҕара кэлбиккит. Эдэр буоламмыт күнү быһа оскуолаҕа сылдьыбыт. Бэйэбит элбэх. Мин интернат сэбиэдиссэйэбин, ону таһынан нуучча, саха тылларын биэрэбин. Инньэ уруогум да элбэх, үлэм да элбэх. Инньэ аны туран оҕобутун, кыра оҕобутун детсадтан ылабын, улахан уол первый кылааска киирдэгинчэ. Хаҥа дьиэ биэрдилэр. Горсовет председателэ киһи мин кэргэним аҕатын билэр эбит. Мин кэргэним аҕата туга этэ Нөмүгү Арҕаа Хаҥалас киһитэ үтүөлээх учуутал РСФСР үтүөлээх учуутал Ленин игин орденнаах үрдээх ытыктанар оҕонньор этэ. Ол үөрэппит уола эбит, ол Верхоянскай куорат баһылыга. Ону билэн баран олох Харсыныгар тутуллан хаҥа бүппүт дьиэҕэ киллэрэн Үчүгэйинэн үчүгэй эрэ буоламмын кыһын тоҥон илэ сыппыт. Буор куппатаа этилэр. Дьэ онон албыннан. Ону буор куттаан иҥиннээн кыһыны быһа дьэ сор. Эдэр буолан хааллаах. Уордаҕаан иһэр. Оҕо үчүгэй этэ хата. Ону дэлби оттон хайаан. Онно Табалаах диэн оскуолаҕа бултаах-алтаах эрдиэбиттэригэр онно ымсыыраммын Табалаахха Механскай бэтэрээт түгэр икки сыл үлэлээппит. Туох да наһаа ээбиллэ түһэрэр этэ. Ээбиллэ диэн наһаа үчүгэй кус. Эмис баҕайыта андыттан улахан эбит. Мин тэҥнээн көрбүтүм. Кыра Дудьяна. Онтон лис курдук үрдээх улахан көтөр эбит. Ону биирдэ улахан умаҕа күөл баар ол бөһүөлэктэн иһин тэйиччи оҕус. Нэл ким эрэ диэн. Онно бултааммыт биир түүн сүүрбэһэттэлиини өлөрбүппүт. Сүүрбэһэттэлии ээбиллэ. Баан диидэ бу. Баһаан ээ. Ол элбэх киһиэхэ, элбэх киһи, биир отучча киһи быылаата. Ол браконьерство диэннэр, ону мин уустаан-ураннаан кым хайа кочетоҕо партийнай хайа манна ыыппыппын браконьерство эбит, таһаарымаҥ диэн бэчээттээбэтэхтэрэ. Уонна ол анды эмиэ элбэх буолар дуу? Анды туохтан иһин ол күөлүттэн улахан күөллэр бааллар оннукка баар этэ. Только ол ээбиллэ курдук маассабайдык түспэт. Кини ол бириэмэтин көрөн киһи туохтуур. Көтөн кэлэр күннээх буолар эбит эмискэ. Уонна икки-үс күн ордук сылдьан баран биирдэ хоту диэки сускуммалар түгэммэт. Онно билбэлэтэ коллеро уох буолла. Уох буолла уох букатын. Уонна атын күһүн игин туох бултаах буолар эбит ол дойдубут. Ол дойдубут куобах элбэх. Куобаҕа олох кэпсэнэрин курдук үрдэ бөдөҥ уонна бүтэй бүөрдээх дииллэр олор бүтүннүүтэ сыа буолар. Дьэ ол куоба оччолорго наһаа элбэх этэ. Билигин куоба ханна даҕаны уох быһыыта. Табаҥ ин уох баар. Таба баар интэйчи кэлэн Ин биддем атаҕыт. Сааскы кэмҥэ таба бырааһынньыгын диэн тэриттии буолбуттара онно да туохтаабыт. Уонна үксүн эппит Онно гына аанньа суох таба этинэр. Таба таба. Киһи туохтубат, салгыбат. Сыалаах үчүгэй этэ. Ымнаҕас. Сиирдээх, үрдээх үчүгэй. Хоту дойду буоламаан балыкпыт. Ээ балык, балык хим баар. Только туох. Аны эмиэ тэйиччи оҕус күөлтэн. Туора диэн ааттаах балыктар бааллар этэ. Ону тоҥнук ыһан сиир балык эмиэ баар. Булан сиэкит элбэх буолунай. Онон аспытыгар онно кыһаллыбатахпыт. Үчүгэй этэ. Булт ол таба туга быраата буолла куобах туохтан наһаа элбэх. Куобаҕа баҕас сиир элбэхтик. Уонна кыһыны быһа ол син сырыы баар, массыына иһин сылдьар. Онон интэ Баатаҕай диэн оройуон киинэ биһиттэн наһаа ыраах уонча көс диэн ол ыраах буолар массыынанан чаастыйа. Онно ол завоз эрдэ үчүгэйдик кэлэр этэ, оннооҕор туох черная икра, красная икра диэн өрүс балыга эҥин арааһынай маҕаһыыҥҥа ыыбыччара буолар этэ. Дьэ онно 5 сыл үлэлээн бараҥҥыт эмиэ төттөрү кэллигит? Эмиэ манна Дьокуускайбар кэлэн манна туохха били квартирабыт буолла суох буолла. Ону ол бириэмэҕэ Ити кэргэним убайа ВПШ-ны Москваҕа бүтэрдэ, партийнай оскуоланы. Уонна инньэ гынан кини олорбут дьиэтин хаалларан Өймөкөөҥҥө улахан партийнай үлэҕэ барда. Рассветтаабыта 16 сыл устата. Биһиги кинилэр дьиэлэригэр дьып гына түһэммит, онон абыраннахпыт. Туох да кыһалҕата суох. Үлэ эрэ буолуохпун наада, үлэни буолла буллум өр. Ол Мэҥэ Хаҥаласка били райкомолга секретардаабыт киһим культура министрэ буолан олорор. Били Климентов диэн Дмитрий Дмитриевич. Миигин билэр. Табаарыстаах дьэр кэммэр оччолорго. Үрдээлэккэ оҕонньор этэ үчүгэй, маастаах киһи буолла. Туох да үһү мааны киһи. Ол Климентовы билэр эбит, эмиэ үчүгэйдик. Ону ол батыһан киирдэ уонна «Ээ, Дмитрий Ильич, бу уолу, бу уолу билэҕин дуо? Ээ, билэр уол. Оччоҕо үлэҕэ ыл» диэн буолла сразу. Ону дьэ толкуйдуохпут диэн онно хааларын ас. Баһылай Аабыс дын хоруйааччы паят иһин киһи буоларын быһыытынан дьэ элбэх хоруйааччылары паяттары кытта билсэн аастаҕын дии. Онтон дьэ аһаамай үчүгэйдик саныыр уонна эйэҕэс-сайаҕас элбэхтик сылдьыбыт дьонноругун майгыларын, һигилилэрин иҥин туһунан кэпсээн аһарыаҥ дуо? Аа, кылгастык. Кылгастык ээ. Ото эппитиҥ курдук эллэ сүрдээх төһө даҕаны биллэрин иһин эдэр ыччаты кытта, эдэр суруйааччылары кытта тапсан кэпсэтэр, тэҥҥэ сылдьыһар оҕонньор кини эрэ этэ. Ити кырдьаҕастар оһохторо ити Аммаччыйа, күннүк ырастыра оннук буолбатах, арый тэйиччи оҕус сылдьааччылар. Бэйэлэрэ иһин гонордаах дьоннор. Оттон Эллэй буола үрдээх судургу, үрдээх боростуой, наһаа кэпсэтинньэҥ Уонна туох хааман иһэрэн биһитини элбэхтик онно-манна үөрэтэр, суруйарга даҕаны. Эһиги наһаа лирикаҕа охтумаҥ, общественнай тиэмэ баар буолуохтаах хайаан даҕаны айымньыга ону сатаан суруйуохха наада. Аҥардас таптал эрэ туһунан суруйар ол итэҕэс диэн. Мин үксүн онно эмиэ хара маҥнайгыттан таптал туһунан лириканы уруйар этим. Ону кини төһө да миигин кытта бииргэ сырыттар табаарыстардар бу кылыбатах эҥин диэн төттөрү быраҕааччы. Сэмэлиир. Сэмэлиир, сүбэлиир, атыннык уруйдуур. Оттон кими Ол саамай сөп, саамай сөп суолу тутуһуннарбыт эбит. Суолуна Моллааныгын кытта алтыһа жүрүтүн да? Суолуна Моллааныгын кытта кэнники сылларга Үрдээх үчүгэйдии этибит. Кини ити кинигэлэрбэр баар, кини туһунан уруйбутум. Ити Суоттуга музей тэрийбитэ Хадаайыга уонна Тааттаҕа аһаҕас халлааныгар ол музейдарга барытыгар бэйэтэ ыҥыран атын делегациялары да кытта холбоон ырытыннарбыта миигин уонна уопсайынан наһаа үтүө санаалаах эдэрдэргэ биһиэхэ холобур сыһыан наһаа үчүгэй этэ уонна эрэнэр кэлиҥҥи өттүгэр да биһигини олбуйуоххут диэн санааттан буоллаҕа буолуо оннук да этэр этэ уонна Үлэлиэххэ элбэхтик бу ааскытыгар үлэлиэххэ наада этэ. Уонна кини туохтуур этэ, дьикти баайа. Сарсыардаттан хайын буоллар, киэһээҥҥи дылы атаҕар тура сылдьар, олох букатын олорбот. Дьикти киһи эбит. Дмитрий Николаевич, олоро түһүй бу диэн олоппос эҥин аҕалан биэрдэх. Э, эһиги эдэр дьон олоруҥ олоруҥ. Күлэр этэ. Ол эһиннээх темаҕа. Кыахтаах кыанар киһибит. Кыанар. И тутан көрдө илиитэ дорооллоһугар тутан көрдөххө илиитэ лом курдук это. Кутаана тимир курдук. Кини нуучча төрүттээх быһыылаах этэ. Нууччалыы хаана баайбыт. Уонна уҥуоҕа иҥинэ үрдээх илиитэ кэтит. Күүстээҕэ биллэр курдук. Күүстээҕэ биллэр. Итиэннэ оттон табаарыһыҥ Айталыны кыттаттан араастаһар итэххит манна да Тоҕол үөскээбит киһи кытта. Ол кини туох биһи манна билсиспиппит. Оннук буолан Кини Хабаровскайга Партийнай школа үөрэнэ баран иһэбин диэн биһиги олорор дьиэбитигэр чугас биир ыал баар этэ онно киирэн онно түһэрэбит. Онно ыҥыран онно аһаабыппыт, сиэппит. Онно наһаа үчүгэйдик көрсөн онно билсибиппит аан бастаан. Өйдөөх баайы уол этэ эдэриттэн. Оннук. Өйдөөх толкуйдаахтык аарар. Үөрдээнэ олох быстала оһох күлэ олорор буолар лааҕырыылар. Уонна кини хаамай үчүгэйдик сөбүлүүр дьоно тоҕо биллэн турар. Ити Алексей Михайлов диэн Кыым редактора Егор Неймохов итилэри кытта үчүгэйдик билсэр этэ. Мин да Алешаны кытта балачча бииргэ сылдьар этибит, табаарыстыы этибит. Оттон улахан суруйааччылартан саамай элбэхтик бииргэ сылдьыбыт доҕотторум Николай Габышев уонна Леонид Попов. Леонид Попов. Ити икки дьон миигиттэн ааҕаллар эрээри олох тэҥ бииргэ төрөөбүт бырааттарын курдук сыһыаннаһаллар этэ. Миэхэ бэйэлэрэ үрдээх ирдэбиллээх, чаҕылхай өйдөөх-санаалаах дьон курдук эрээрилэр ардыгар ордук сөбүлээбит дьоннорун наһаа туох аһаҕас дьон этилэр. Ону-маны барытын оччотооҕу бобуулаах тиэмэлэри хаарыйар ити башаарын дьыалатын иһин барытын миэхэ сырдатан, өйдөтөн биэрэр дьоннорум кинилэр буолар. Онон сыларга этэрбин. Ити бобуулаах эн да диэн холобур тиэмэҕэ таарыйан даҕааһыннарын аастахха ити Баһылай Тиитэп диэн суруйааччылаах этибит дии. Үчүгэй баҕайытык суруйар киһи. Ол ити хаамай бэрээдэк туругуран турар кэмэ курдукка, былаас саама хайдан турар кэмэ кэмигэр ити сүтэн хаалта дии. Олох Оннук уос таас курдук. Ол Итини эн туох диэһин ыллыгыный бэйэҥ оччотооҕу кэмҥэ онон нуомас да таайыы да курдук син бэйэҕит кэпсэтэргэ булай иккитигэр ити сенсация буоллаҕа хаҕана улахан. Онно туох диэн кэпсииллэр этэй холобур дьоннору таайан манна буолла. Бэйэм билэр этим. Ити күн кини туохха өйдүбүт этэ. Айталыынга киирэн таххыбыт этэ. Айталыыннын урут Далырга дуо, ханна эрэ Боотулуга дуо бииргэ үөрэммиттэр. Онон билсиллэр табаарыстылар. Уонна туохха Хабаровскайга эмиэ бииргэ үөрэммиттэр партийнай школаҕа. Онон букатын уол бырааттыы кэриэтэ дьоннор этилэр. Онтон ол Талыҥа дьон баран бүтэн атын туохха эрэ дьоҕул түбэһэр. Ураһа мин ол бириэмэҕэ туох ханна үлэлиибиний доҕоор, Кыымҥа үлэлиир быһыылаатым. Ону Чомчоойоп кэллэ, Чомчоойоп министерство чрезвычайной ситуации үлэлиир министр. Ол миигин билэр онно кэлэн Баһылай дьэ ийэбитин көрдүөх диэн өссө биир ким эрэ булан лично бэйэбит үһүөн араас сирдэринэн барытынан көрдөһө куорат иһин таһын даҕаны араас даже кураанах буочукалар эҥин ытар сирдэрин эҥин барытын ымытталаах көрөн букатын тугу да булбатыбыт ханна да суох Ураҕа ол биһиннибитин ол сүппүт күнүгэр первого октября кини туохтаабыт итиннэ Семнадцатый туора автобус, седьмой автобус тохтуур сирэ баар ити дьэ Найрамдаалтан оччо ыраах Дзержинская, Дзержинская улуса. Онно киирэн ословой дуу курдук аһыыр сир баар этэ, онно наар кыһыл аргын эҥин. Дэлби кутар сирдэрэ баар эбит этэ. Онно наһаа мусталлар эбит дьоннор, ол иһин араас омуктар бары ити кэлэн армяннар игин оччолорго күргүөмнээн кэлэр кэмнэрэ. Олор элбэх сирдэригэр кэмнэригэр онно киирэн таххыбыт үһү. Ураа онно өссө кими эрэ кытта Сосин диэн Сосин Метеор диэн ааттаах Майа уола ити тойон манна горком секретарем буолбут киһи бииргэ төрөөбүт убайа да быраата вот олор ол биир ол Метеору кытта эмиэ испит бииргэ сылдьыбыттар онтон хайдах эрэ сүтэрсэн кээспиттэр уонна ханна өйдүбүтэ хайдах эрэ ол армяннар илдьэ бардахтара буолуо ол бириэмэҕэ хамнаһын ылбыт өссө туох да ийэбигэр хаччылаан биллэхтэрэ дии ону түөкүттэр арааһа дьаһайдылар быһыылаах диэбиттэрэ Оннук буолуо оччоҕо омуктар. Уонна биир арааһынай экстрасенстарга эҥин ол Чомчаев абыра ыйыталаһа сылдьыбыта ону ол кыайан билбэтилэр бу ханна эрэ сытар манна өлөрбүттэр дуу хайаабыттар дуу диэн эттилэр эҥин диэн биирдэппитэ уопсайынан Анаабар туох эрэ ол кэлии дьоннор кинини дьаһайдылар быһыылаах диэн. Бэйэтэ истэҕинэ харса суох буолааччы, туохтан да куттаммат, күүһүргээччи мин өссө Үөнэр да киһи дииллэр. Мин буучугурас сиэнэм диэн турдаҕына тохтоппоккун кыайан. Онон дьэ Хаарыаннах талаан ити дьэ үчүгэйдик уруйан иһэн. Дьэ үчүгэйдик уруйан. Ити уоттаах сыччахтарын диэн аахпытым эми. Диэтим. Киһи бииртиннэн ааҕата. Уонна киһим нуорта эмита. Ити эн онтон билигин да суруйааччы кэтигэр иһин биллэр иһин булуттан билэрим булу Маайсап хэмэн Тугу дэрэгирэ били ханна үтаҕалла ийэм сииккэннэ диэн. Салгыы аны аҕатын туһунан. Икки кинини таһаарда дииллэрдим көрө иликпин. Аҕам аҕам кэпсиир диэн. Өссө үчүгэйдириһинэ булан. Ийэм кэпсиир диэн эбит буоллаҕына уруккута. Билигин аҕам кэпсиир диэн. Аҕатын туһунан өссө. Ити уол үрдээх үчүгэй улуйар. Үрдээх үчүгэй улуйар. Ириэн түһэн. Кимтэн үөрэммитэ буолла? Кимтэн үөрэниэм? Билигин да олорор дии. Үөрэҕэ уоҕа. Мин көрсө иликпин. Биир тыл бырахса иликпин. Манна мунньахха эрэ кэлэри ураа. Бүлүүгэ ханна эрэ олорор. Үгүлээккэ баар. Үгүлээккэ даҕаны аны туохха олорор эбит. Тыатыгар. Сиргэ, сир дьиэтин курдук. Дэриэбинэ иһигэр буолбакка эрэ. Ол диэн, ол аата капитальнай өйдөөх аналаах оҕо. Боччумнаахтык өр сылга дьоһуннаахтыы үлэлээри кэлбит оҕо. Оннук эбит. Уонна ол иһин били хоруйан отдельно этэ. Мэһэйдэ. Билэр бу куорат улахан. Истэн да билэр. Уох, били ол үгүлээккэ даҕаны дэриэбинэ буолбатах эбит. Это буоллаҕа букатын. Уонна булчут үһү да хорсуннаах. Ол иһин булдунан дьарыгырар буолла. Я бэрт молодец оҕо. Не дэхэ. Итинник норуот талаана диэн Көмөр талаан быһыылаах. Бэйэтэ итирдик үөскээн таххара. Ким даҕаны ыйан билбэтэҕин, Айылҕа үөскэппит киһи. Айылҕа үөскэппит. Итинник баар эбит. Ото табаарыһыҥ Хэмэн муҥнаахтан бу киһи буолла. Ол уһуннук табаарыстаһар тип быһыылаах. Ээ, биһиги туохтан биэнчэ сыл буоллаҕа буллара. Мин Үрбэтсилээтим этэ, үрбэттэн эрэ Гуодьарап Баһылай билсиһиннэрбитэ. Эмиэ иллэҥ дьон быһыытынан куоракка хаамса туохха ити бэчээт дьиэтин таһыгар ити урут баанньык үлэлиир Ол таһыгар көрсөн биир уһун иҥиэс манна быччаххайа көстө сылдьар, көбө сылдьар киһини кытта билсиһиннэрдэ. Рукав диэн аҥата ол. Хонтойон баран турар. Онтон кэнники ыта аҕалта. Манна ол проспекка үөрэнэ сылдьыбыт эбит. Онно көрбүт. Онтон ол дьиэтигэр дойдутугар төннөн баран ол Москваҕа литературнай институкка үөрэнэ барбытын кэннэ мин онно Москваҕа тиийэммин билсэн турабын онно. Онно дьэ үчүгэйдик аһаабыппыт, сиэппит даҕаны. Куораты биир гына дьиэппит, күлэйдээппит. Туох да наһаа билиилээх. Оччоттон тааҕар Пушкины, Лермонтовы барытын өйүгэр тута сылдьар. Телевизорга аҕатылаабыта дии. Телевизорга аҕатылаабыта дии. Ити кыра кини олох барытын билэр. Ылырыы. Анегина Евгеньевна барытын билэр. Память ти. Аны туран дьиктитэ баар биирдэ аамыран туотун өйдүүр. Исключительно атын ити туспа өйдөөх мэйилээх. Итинник арай ким баар этэ диэн туһуруйаллар дии. Маяковскай. Биирдэ аахпытын букатын Өй. Ити Руповтарыҥ ылсыынан даҕаны оннук памяттаах дьоннор быһыылаах. Оннук, оннук. Мин бөлүөнэ тугар сылдьыбытым ээ. Үбүлүөйүгэр? Сүүс сааһыгар. Сүүс сааһыгар? Миини ыҥырбыттар да барбатаҕым. Онтукаҥ былаан ити уола Кадий эмиэ улахан дуомаччыт үһү манна үһүс миэстэни ылла куоракка. Полковник. Ону кыайар үһү. Ити уонна этэр үһү, ити ол кыайан дьарыктаммат быһыылаах. Уонна төлөбүрүн эмэрин барытын сыс билэр үһү. Уонна онно эмиэ тоһоҕон хаҥардахтарына ол сүүрбэни эмэри билиэм хуоҕа сүүрэ да бэрт диир Кэпсэтэр да киһим аҕыйах диир. Ол эмиэ дьэ ураты дьоннор эбит. Это бары исключительно дьоннор үөскээбиттэр. Оннук быһыылаах. Биир биир эдьиийэ ким дии? Тобуруокап ийэтэ. Огдооччуйа диэни кытта ити бииргэ төрөөбүт эбит ити ким Өлөөнө. Игирэлэр диэт Орохтор игирэлэр. Э, дьэ баҕала тарааһабыс. Оттон кыра даҕаны ааҕыҥ даҕаны дойдугун, дьоҥҥун, сэргэҕин, оҕо даҕаны ааҕы айылҕа да өйдөбүлүн уонна ити аа-дьуо дьэ кэлиҥҥи олоххун-дьаһаххын, онтон үлэлээбит дьонноргун, суруйааччыларгын ахтан санаан аастыбыт үчүгэйдик. Уоннаттан ити эн үлэҥ туһунан сырдаппатыбыт, тоҕо диэтэххэ манна били дэриэбинэҕэ бэйэ дьонугар анаммыт курдук биэрии буоллаҕа, онон биһиги ити эн бэйэҥ лично олоххун уонна бэйэҥ оттон телевизорга элбэхтик уһуллубут киһигин, онон итиитик сырдатыы баар, баар буолуохтаах. Онон дьэ мин эйиэхэ бэйэм ааппыттан итиитик үчүгэйдик кэпсээбиккэр махтанабын. Пожалуйста. Дьэ, Баһылай Тараабыс итиэннэттэн дьоҥҥор-сэргэҕэр бэйэҥ туох кээс түмүк тылы тиэрдиэххиний диэн ыйытаары гынабын. Чэ, дьонум-сэргэм Боотулуу дьоно бүтүннүү буолла Кинилэр үксүлэрэ ити аймахтарым эбит, кэнники биллэхпинэ биир аҕа ууһа дьон Долгунуоптаар диэн, ити Толуонаптаар диэн бары ити дьон оҕолоро сыйааннара барыта тарҕанан. Ити Петр Дьаранович эбэм чугас аймаҕым диир этэ. Ол иһин Петр Дьаранович учууталлыы сылдьан учууталым буолла. Ийэ элбэхтик куруук сылдьар этэ. Кини кэргэнэ аймах курдук. Онон ити Боотулуу диэн миэхэ ытык сир. Үрдээх, хайдыылаах, ыччата билиэн-көрүөн баҕалааҕа оччоттон ити биһи саҕаттан, биһи иннибититтэн да эбит, холобур ити биһиэхэ тоҕо үөскээбитэй Григорий Илларионович Поскачин диэн Үөһээ Бүлүү бастакы уруйааччыта. Тоҕо диэтэххэ, сирбит-дойдубут туора уратылаах, кэрэхсэбиллээҕи кэрэхсиир, сонуну ирдиир оннук чаҕылхай дьоннор бэйэлэрэ айылҕаттан итирдии үөскүүр сирдэрэ баар буолар эбит сир аайы. Онтон ити дьоннор тахсаллар. Холобур, ити Сургуулукка учуонай бөҕө үөскээтэ, үөскээн таҕыста. Эмиэ туох эрэ уратылаах, туох эрэ, туох эрэ баардаах дьоннор үөскүүллэр. Оттон биһиги көтөрдөөхпүт ити чахчы туох эрэ уратылаах сир эбит диэн ити дьоннор куруук аахсаллар ити Ньыыкан ойуун тоҕо бу көтөрдөөх үөскээбитэй манна уһулуччулаах кырдьаҕас. Ону эмиэ айылҕата туох эрэ уратылаах быһыылаах. Ону мин хайдах эрэ итиннэ кыайан тиийбэххэ эрэ Ньыыкан туһунан поэмам бастакы чааһыгар хайдах эрэ итини суруйуох курдук буолан иһээрэн, таарыйан иһэн тохтоон итини атыннык дириҥник сырдатыахха наада, баҕар өссө кэнники салгыы суруйуом дии санаабытым да билигин кэлэн кыаллыбат. Суруйар улам бытааран иһэр киһи буочара олох күнүнэн сүтэр, уларыйар уонна уруйуоххун даҕаны баҕарбат буолан хаалаҕын кэнники. Саас диэн оннук быһыылаах. Киһи сааһырдаҕына хаамара кытта бытаарар. Син биир ол курдук барыта барыҥ барыта бытааран хааччахтанан иһэр курдук. Айылҕа ордук симэлийэн хагдарыйан иһэрин курдук киһи дьылҕата эмиэ бэрт кыраттан. Онон ити мин санаабар Боотулуу диэки ити түбэ түбэлэр үрдээх айылҕалара даҕаны уратылаах, дьоно-сэргэтэ да дьиктилэрдээх. Онон мин ити төрөөбүт сирбин үрдээн таптыыбын диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, киһи билбэтэҕин билиин даҕаны билиэххэ сөп ити дойдуга. Ону үөрэтиэххэ наада тыатыгар ити Боотулууга эрэ буолбакка олох ити Дьаҕары диэки дуу, ханна дуу бултаан-алтаан эдэрчи аһаастан ыла олорор киһи дэллээх үчүгэй буолуо дуо. Билигин иккис төрүүрүм эбитэ буоллар мин Дьаҕарыга дьиэ туттан олоруом эбитэ буолуо. Ол мундутун, балыгын ороон сии-сии уу үчүгэй да буолла барахсан. Ити мунду миинэ, мунду миинэ күөнэҕэ, күөнэх ордук үчүгэй. Уонна ити күөл тулата барыта куобах буолар этэ, куобахтыыр этим мин. Эһэм сохсо иитэргэ эҥин барытын үөрэппитэ миигин. Тула сохсо иитэр этим. Улахан баайы дүлүҥү тэптиргэлээн иитэрэ интэриэһинэй баайыта. Ону бэйэтэ оҥорор, ону мин бэлэми көрөн ааһар этим. Кини кэнники бэрэбиэркэлээн көннөрөн эҥин биэрэр этэ. Сүрдээх үчүгэй оҕоҕо үчүгэй даҕаны сыһыаннаах дьоннорго эбэбэр эһэбэр иитиллибиппин диэн махтана саныыбын. Уонна ити суруйар ыччаттар бааллар эһиги билигин саһаардыгыт ону литератураҕа тапталгытын сүтэримиэххитин наада ити Бу халбас харатын маны сайыннаран, өссө араастаан маны тылынан, прозанан да уруйуохха ити Савинова эҥин диэн ити кыргыттар эмиэ хоһоон бөҕөнү уруйаллар этэ. Онтуларын тоҕо ити кэнники биллибэтий. Уруйдуннар ээ харса суох. Манна миэхэ да ыыттыннар, ону ити күрүлгэҥҥэ эҥин биэриэххэ эбэтэр биирдэ эмэ көннөрөн иһин кыратык көрөн баран. Айар үлэ ыччаты мындыр оҥорор тугу эмэ суолталааҕы дойдуга баар туһалаах буолуо диэн санааны үөскэтэр. Онон ити суруйуу идэтэ Уруһуйдаан мин уруһуйу кыра ааспар эмиэ уруһуйдуур этим. Уруһуйу эҥин итинник кэрэҕэ тиксии курдук саныыбын. Итилэри кыра аастартан ыччаты үөрэтиэххэ наада. Учууталлар билигин даҕаны онно болҕомтолорун уурар буолуохтаахтар. Биһиги үөрэнэрбит кэннэ Прокопий Степанович Прокопьев, Анисим Егорович Федотов курдук уонна Еремисов Николай Семенович. Ити алдьархайдаах учууталлар этилэр, классик учууталлар. Наһаа мааны, наһаа уруоктарын наһаа үчүгэйдик бэлэмнэнэн киһи үйэ аас тухары маннык учууталлаах буолбут киһи диэх курдук киһи үөрэнэр, сөбүлүүр учууталлара этилэр. Онно учууталлар мин кэнники ити элбэх оскуолаҕа үөрэммитим. Майаҕа даҕаны, Майаҕа даҕаны, Өлөөҥҥө даҕаны үөрэммитим. Бу второй оскуолаҕа үөрэммитим. Дьэ ол ол санаатахпына ол учууталлартан барыларыттан ордуктар диэбэппин буолан баран, хаамай кэнники ханнык баҕарар оскуолаҕа үөрэммит үчүгэй учууталларбын маарынныыллар эбит. Бу боотул учууталлар. Оннук үчүгэй бэйэлэрэ үөрэхтээх, билиилээх-көрүүлээх, культуралаах дьоннор хайдах эрэ талыллан оччотооҕу кэмҥэ үлэлээбиттэр. Оттон билиҥҥи учууталлар биллэн турар өссө үчүгэйдэрэ буолуо. Онно оскуолаларыгар кыайа сылдьыбатым буолан баран билэр курдук аныыбын, ыччаттара үчүгэйдэр. Дьэ Мин боотулларга өссө этэрдээхпин тугу ити эбэҕит уолан хаалла итиннэ хайдаары уу боппуруоһун туруорсуохха наада. Мин үллэрээ күн мантан Поскачиҥҥа Василий Владимир Семеновичка телефоннуу сылдьыбытым. Онно ити колодец итиннэ баар ону үчүгэйдик чинчийиэхпит, үлэлэтиэхпит уонна ууну хайдаараамыгынан булуохпут диэбитэ. Уонна ити уу боппуруоһун быһаарыахтара диэн. Уу буолла хаамай бөһүөлэккэ ханнык баара дэриэбинэ олорор үчүгэй ыраас уулаах сир буоллаҕына оччоҕо киһи онно үөдүйэр, дьон олохсуйар. Мантан оскуолаҕа тутуллуоҕа былааннанар этэ. Дьон көһөн бардаҕына ууһуох буоллаҕына дьон аны тэскилээн барыахтара. Ону хайдах эрэ дьон олохсуйарын курдук ыччат эбии кэлэн боотулууну улаатыннаран, тупсаран тутан иһэрин курдук хайдах эрэ үлэни дьаһаныахха баар этэ. Элбэх саҥа дьиэни туттан, саҥа хаһаайыстыбаны тэринэн, билигин сир аайы предпринимателлэр диэн үөскээтилэр. Араас фермердэр бэйэлэрэ хаһаайыстыба тэринэн. Дьэ, баһаалыста билигин төһө баҕарар баай урут икки ынахтан ордук көҥүллэммит буоллар билигин төһө да тыһыынчаннан даҕаны сүөһүнү иит. Барыта көҥүл. Ону аатаан биһи туһаммаппыт, үлэлиэххэ наада, эдэр саастанна. Киһи олоҕо наһаа кылгаһа бэрдибит, мин онтон наһаа хайдах эрэ хом саныыбын бу бачча айылҕа барахсан бачча айан баран киһи диэн мааны өйдөөх мэйиилээх олоҕу тупсарар киһи диэн букатын анала сүрдээх сүдү бу. Ону уһун үйэлээбэттэр үйэлээбэтэх эбит диэн. Аатыр орто аастаах киһи сүүс сааһыгар диэри наадьы холкутук сүүстүү аастаахтар баарын эппит курдук бааллар бэйэ ортобутугар. Ол гынан баран дьон үксэ сүүс сааһыгар тиийэрин курдук олох тупсуон наада. Олоххо биһи бэйэбит активнайдык сыһыаннаһыахтаах. Бэйэбит организммытын айаннарыахха наада. Күүһү-уоҕу, спорду тутуһан, дэлби бултаан-алтаан, дьиэ тутан хайаан эрдэттэн наар олоххо сыһыаннаан ыччаты үөрэтиэххэ наада. Ол оттоон, мас-мастаан эрэ буолбакка, тугу барытын сатаан. Ордук булду, саҥаны саҥа идиэйэни эккирэтэн, ону үөрэтэн, саҥа техниканы айаннаран, массыынаны айан, билиҥҥи ыччат тугу баҕарар оҥорор кыахтаах. Ону боотулуу ыччата өйдүүр буолуохтаах, ону айаннардын диэн мин айаннарыа диэн эрэнэбин уонна бары дьоллоохтук Хаамай, хаамай үчүгэйэ бу кэнники кэмҥэ президент Егор Афанасьевич Аргыны боппутуттан мин бэйэм аргыны иһин балачча амсайбыт киһи буолла. Аргыны олох буолан кээһэн олус үчүгэй ыччат дьон абыранна, олох чэбдигирдэ. Онон киһи үчүгэй тугу эмэ оҥорорго бириэмэлээх. Ээ Аа бүтэн эрэбит. Ээ биэриэм. Дьэ. Аа Боотулуга суруйар ыччаттар баар этилэр. Аа бу ол оҕолор маастарствоҕа чөйөйөхтөрүн сөп кыахтаах оҕолор баар этилэр. Эйигин кытта эн саастыылаахтар. Олору дэлби көҕүтэн син биир сайыннарыахха наада ити айар үлэни, айар үлэни. Уонна оттон билиҥҥи кэмҥэ музыканы музыкаҕа оонньуур ыччат элбиэн наада тыа сиригэр. Биһиги хайдах этэ буолла, урут ити кимнээх баар этилэр, Сэмэн Сэмэновичтаах. Билигин да баар буоллахтарына, олу ыччат музыканы билэр буоллаҕына наһаа туох культураҕа ыстаҕас, ханна баҕарар үлэни дэбигис булар уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ ытыктанар, авторитеттанар эбит бу музыкант дьоннор. Музыканы билэр, өйдүүр дьоннор. Оонньуур эрэ буолбакка. Ону ыччат өйдүүрэ буоллар диэн. Билигин инструмент баҕа сир аайы талбытыҥ баар, ону ыччат ити билиҥҥи кэмҥэ ити бириэмэ эмиэ баар буолла билигин иллэҥ кэм онон дэлби айыахха музыканнан даҕаны ырыаннан хоһоонунан даҕаны айар үлэ киһиэхэ элбэҕи биэрэр мин санаабар киһини сайыннарар ону таһынан уопсай сайдыыга духовноска ити духовность өттүнэн өй-санаа өттүнэн сайдыыга айар үлэ суруйуу да буоллун, музыканы да айыы буоллун, художниктар да буоллуннар тула дьоҥҥо үчүгэйдик кэрэ кэрэ өттүнэн өйдөбүлү биэрэллэр. Ол наһаа туһалаах эбит ити сөпкө этэр эбит былыр ким Достоевскай даҕаны красота спасет мир диэн. Онон мин санаабар эстетическэй хайдыы оскуолаҕа Боотулуга урут баар этэ, ону өссө сайыннарыахха наада, өссө билиннэриэххэ наада. Тиэрдик. Бүтэ уонна биһи ааппытыттан махтал. Боотулутун Боотулун дьонун аатыттан.